Tuhan tidak membuat kesalahan. Dia sangat baik sehingga tidak menjauhkan sesuatu yang boleh membantu kita. Janganlah takut untuk mempercayai Dia sekalipun Anda tidak melihat jawaban doa serta-merta. Percayalah janjinya di dalam Matius 7 ayat 7, mintalah maka akan diberikan kepadamu. Jika kita memikirkan keraguan dan ketakutan, hal ini akan menjadi lebih besar. Kita perlu datang kepada Tuhan dalam kepercayaan, merasa perlu bantuan seperti keadaan kita sebenarnya. Kita mesti dengan rendah hati dan percaya memberitahu Dia apa yang kita kehendaki walaupun Dia tahu semuanya. Dia memperhatikan dan mengawasi semua yang Dia ciptakan. Dia boleh dan akan mendengar tangisan kita, serta membiarkan cahaya menerangi hati kita. Melalui doa yang sungguh-sungguh kita akan dituntun lebih rapat ke dalam pikiran Tuhan. Mungkin kita tidak merasa bahwa Dia rapat, tetapi penebuslah yang mendekati kita dalam kasih dan simpati. Kita tidak dapat merasa sentuhannya, namun tangannya memegang kita dalam kasih dan kelemah lembutan. Kita mesti mempunyai kasih dan sifat suka mengampuni dalam hati kita sendiri apabila kita memohon belas kasihan dan berkat. Kita berdoa, ampunilah kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Matius 6 ayat 12. Bagaimana kita berdoa demikian sedangkan kita mempunyai sifat yang tidak rela mengampuni? Kita mesti memaafkan orang lain jika kita mengharapkan doa kita akan didengar. Kita akan diampuni sebagaimana kita mengampuni. Kesetiaan di dalam doa menjadi syarat kepada penerimaan. Kita mestilah selalu berdoa jika kita mau bertumbuh di dalam kepercayaan. Kita akan berdoa sepanjang masa. 1 Petrus 4 ayat 7. Paulus memberitahu mereka, janganlah khawatir tentang apapun, tetapi di dalam segala doamu mintalah kepada Tuhan untuk apa yang kamu perlu, dan selalu mintalah dengan hati yang bersyukur. Filipi 4 ayat 6. Yudas di dalam ayat 20 dan 21 berkata, tetapi kamu hai sahabat-sahabatku, berdoalah dengan kuasa roh Tuhan, dan peliharakanlah diri kamu di dalam kasih Tuhan. Doa yang teratur memberikan kepada kita pegangan yang erat kepada Tuhan, supaya kehidupan daripada Dia mengalir ke dalam kehidupan kita. Akhirnya, kebersihan dan kesucian menghala semula kepada Tuhan daripada kehidupan kita. Sangat penting untuk memastikan bahwa tidak ada yang menghalang kita daripada berdoa. Kita mesti membiarkan lorong di antara kita dengan Yesus selalu terbuka. Bila-bila masa yang mungkin, marilah kita berada di mana orang berdoa. Jika kita benar-benar mau mengagihkan pikiran kita bersama Tuhan, kita akan menyertai kumpulan sembahyang. Kita ingin sekali menerima berkat-berkat rohani. Kita akan tempatkan diri kita sendiri di mana kita boleh menerima pancaran cahaya dari surga. Keluarga harus berdoa bersama-sama, namun doa persendirian juga penting. Orang yang menggunakan masa sendirian bersama Tuhan kerohaniannya sentiasa hidup. Mustahil bagi hidup Kristen untuk sentiasa sihat tanpa berdoa. Berdoa bersama keluarga dan umum tidaklah cukup. Seseorang itu perlu membuka hati Tuhan dalam doa yang hanya Dia sahaja yang mendengar. Tidak ada telinga yang lain mendengar hasrat rahasia tersebut. Kita terlepas daripada pengaruh-pengaruh yang lain bila kita bersendirian bersama Tuhan. Kita dapat menjangkau Dia diam-diam, dan pengaruh yang indah akan kita peroleh daripadanya yang melihat segala rahasia. Telinganya terbuka untuk mendengar permintaan doa kita yang kita ucapkan dengan tenang dan percaya yang sederhana. Kita menerima pancaran cahaya untuk menolong kita berperang dengan setan. Tuhanlah puncak kekuatan kita. Kita perlu mengangkat hati kita kepada Tuhan dalam rumah kita dan dalam pekerjaan kita. Beginilah cara Henokh berjalan bersama Tuhan. Doa yang senyap seperti haruman bunga kepada Tuhan. Setan tidak dapat mengatasi seseorang yang hatinya mencapai Tuhan dalam doa. Pada bila-bila masa dan di mana sahaja adalah patut melayangkan doa yang senyap kepada Tuhan. Tidak ada yang dapat menahan daripada mengangkat hati kita di dalam doa. Kita boleh berdoa walaupun di antara orang ramai atau sementara menjalankan usaha kita. Kita boleh berdoa seperti Nabi Nehemia. Ketika dia berdiri di hadapan raja, dia meminta Tuhan memimpin dia. Di mana-mana sahaja boleh menjadi tempat berdoa. Kita boleh membiarkan pintu hati sentiasa terbuka sepanjang masa, menjemput Yesus masuk sebagai tetamu syurga. Terdapat banyak kejahatan di sekeliling kita, sehingga kita memikirkan udara itu beracun, sedangkan kita boleh tinggal dalam suasana syurga yang nyaman. Dengan mengangkat hati kita kepada Tuhan di dalam doa,
Kita menutup pikiran terhadap pikiran yang tidak bersih dan tidak suci. Apabila hati kita terbuka untuk menerima berkat-berkat Tuhan, kita berjalan dalam udara surga yang bersih itu. Kita membahagikan pikiran kita bersama Tuhan. Kita perlu mempunyai pandangan yang lebih baik tentang Yesus dan pengertian penuh tentang nilai hidup kekal. Keindahan kesucian harus memenuhi hati semua orang Kristen. Kita mesti minta Tuhan membuka mata supaya kita dapat melihat keindahan ini lebih jelas. Pikiran kita harus ditujukan kepada Tuhan supaya kita boleh menghidup udara surga. Kita menjadi sangat dekat kepada Tuhan sehingga apapun terjadi, pikiran kita selamanya ditujukan kepadanya. Pikiran kita akan mudah tertuju kepadanya seperti bunga menghadap matahari. Kita boleh tujukan kemahuan, kesukaan dan kedukaan kita kepada Tuhan. Kita boleh bahagikan kepadanya beban dan ketakutan kita. Kita tidak membuat Dia penat. Dia yang mengetahui banyaknya rambut di kepala kita, tidak akan menolak kehendak anak-anaknya. Kerana Tuhan penuh dengan rahmat dan pengasih. Yakobus 5 ayat 11. Hati Tuhan yang penuh cinta merasakan kedukaan kita, dan Dia mahu kita beritahukan kedukaan itu kepadanya. Kita boleh bawa kepadanya apa saja yang menyusahkan kita. Tidak ada yang terlalu berat untuk dipikulnya, karena Dia yang memegang dunia dan memerintah semesta alam. Tidak ada perkara yang terjadi kepada kita yang terlalu kecil untuk diperhatikannya. Tidak ada sesuatu di dalam hidup kita yang terlalu gelap atau menyedihkan untuk dimengertinya. Tidak ada masalah yang terlalu besar untuk dipecahkannya. Dia rasakan kegembiraan dan kebimbangan kita, dan Dia mendengar setiap doa yang tekun dan selalu sedia menjawab. Dia menghiburkan orang yang sedih dan membalut luka-lukanya. Mazmur 147 ayat 1. Di antara Tuhan dan umatnya terdapat kasih yang sangat kuat sehingga setiap orang berada di bawah penjagaannya. Dia memperlakukan setiap orang seolah-olah anaknya yang kekasih mati hanya untuk orang itu sahaja.